Ассаламу Ӏалайкум. Суна тахана шуна довзийта лаьа сахьабах лаьцна цхьацца долу хӀуманаш. Ас, валлахӀи, биллахӀи, дукха ойла йина аса оцу хӀуманна. Нахе ладогӀа волавелча, тӀера мел доцуш дуьхьал, цхьацца кеп-кепара хуьлу хӀуманаш. Шу кхоссий, ма кхоссий, суна хаьа, вай варе дай бохуш цхьа кица ду. Яьсса кхаба нах тухий, юьзна кхаба ма йохае олуш. Делахь, цхьа хӀума ду, и сайн юьзна кхаба сайгахь латто гӀоьртича, и яьсса кхаба тӀелестош хилча, цхьаъ ца дича ца волу аьлла, иштта ойла йира аса оцу хӀуманна. Ткъа тахана, шуна ма-хаъара, ша цхьа дика болх бан араваьлла, ша цхьаммо сацор вац, ша беш берг дика болх бу бохуш, цхьа некъ бу ша хьабиллина бохуш. ТӀаккха вай цӀахь, шуна ма-хаъара, хьанех цхьа хӀума динчунна ца делора, шечунна делора хӀума бохуш. Цхьа яккхий шен цӀераш йохуш, лелаш волчу стага муьлххачу агӀор хӀара хӀума лелош ду, гайтаме дилла лаьа суна. Тахана само направление вайна хаьа, вай тахана стаг елира, зуда елира, башха яц, муьлххачу агӀор дуьхьал, обществехь, интернет чохь, оьзда доцург дуьйцуш, кхин дуьйцуш, цхьа стримашкахь иштта лелар, иза нийса доций. Сох сайха цхьацца долу, цхьа даккхий аьлла эр дац ас, ну, цхьацца долу, со реза а воцуш гӀалаташ сайха дийлина сох ала дашна. Делахь цо дуьйцу гӀалаташ ца хилла. Тахана нахах мискъал зарратал цхьа гӀалат даьлчий дуьхьал чу детташ хилча, делахь ойла йина ас тӀаккха сахьаб, эр ду-кх вай, хӀокхуьнан гӀалат нахана девзаш дика хир ду. ТӀаккха хӀокху бахьаш болу некъ адаман зуламе бу, направление нийса хиларх. Ткъа тахана шуна хаьа, догӀу цхьа кӀажахь дерг хьалаьцна мергал Ӏича хьожа йогӀу, оцу кӀажахь хилча эццахь вахчий бен хьожа йогӀур яцара цунна. Цунах кхетам берг кхетар ву. Кхо-йиъ страница а йина, вине каналаш а йина Инстаграм чохь. Иштта Инстаграме, Ютубе, Телеграме, кхин массане а йоьцуш уьш. И каналаш а йина, оцу тӀехь шена пайда бан гӀерташ, воллуш ву и стаг. И меттиг карийна цунна и пайда бан. И цунна тӀехь кегийрхой Ӏеха а беш, тӀаккха кегийрхоша лайк дилла, хӀуьнах дина дилла бохуш ду. ТӀаккха само направление цхьа муха ду, нийса ю ала мегар ду. Амма иштта гайтаме дилла дуьйцуш, цунах 10 стагана гур дерг, 1000 стагана гойтуш, 1000 стагана гур дерг, миллионами нахана гойтуш, шуна гуш ма дай и хьал. Больше миллион, почти 2 миллион нахана дӀагойтуш ду иза. Нохчий хилла, нохчаша деш ду, нохчий иза бохуш. Вайна хаьа, нохчий зудабераш, стегарий а ду, дукха гӀалаташ дуй, цхьа а вац вайх тӀе хьожа волавелча, нахана ала хӀума долуш. Юха шолгӀа, эр дара ас, хӀокху накъосто шен каналехь, шен YouTube канал чохь, Instagram, Telegram башха яц, оцу чохь ахе дуьйцуш хуьлу кхара, шена дуьхьал цхьаъ хьавалаве, ша декхар верг, я ша и динарг, я ша важа динарг бохуш, цхьа чӀогӀа ша цӀена гайтаме вуьллу кхо. ХӀокхо дина долу хӀуманаш аса билгал дохуш дӀадагардийр ду-кх шуна. ТӀаьхьабех Дала луьйла, ца аьлча ца догӀу цара. ХӀокху накъосто хилла йолу хӀусамнана тӀехьа, со тӀехьа чукхоьссира гӀо, нехан белам беш дина ду. Ас цунна, цо цхьацца извинение хӀума а яхча, иштта Ӏад дитира, нахана гергахь кхин хӀума лелор дац аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа ахчанца хӀума юкъа Ӏоттаделира тхойчун, хӀокхо соьгара ша телефон чу йоуьйту аьлла, иштта хӀокхуьнан сторисехь, цхьа телефон чу юхкуш аьлча, хӀокхунах теша а тешна, ас оьцур яра уьш аьлла. ТӀаккха хӀокхо дуккха а эцча, иштта мехахь ло аьлла, нахана тӀехь декхар а вуьйцуш, сайн чохь тӀе ван, я лартӀахь сом ца дуьтуш, нахе ахча а даьккхина, иштта хӀума долура ас. Я ахча а ца хилира суна, я телефонаш а ца хилира, тӀаккха со шена тӀетаьӀча цхьа кепекаш хьакхуьйсуш, юха соцуш, иштта хӀума даккхийра хӀума. КхоалгӀа, хӀокхо цхьа аккаунт ю шен йолчу санна. Со доьзал чукхоьссира хӀокхо, тахунгара бераш, иштта хӀара берашна хӀума динарг, иштта чӀогӀа боьха цӀе кхуллуш суна дӀаала а ца ло иза. Иштта и бахьана долуш хьадаьхна ду хӀокхунгара бераш, бераш хӀокхунна заявление делла, иштта и бахьана долуш. ХӀара шуна просто хьахазуьйтур ю, сурт хӀума гойтур яц ас. Мухьаммад. Цу ю вара йо. Жима къонах. Зантар. Алло, а хӀокху Европе хьо хьавеанчу хенахь дуьйна хьуна тӀехь бӀаьрг бу хьуна. А мел боккха боху. Польшехь, Германехь. Хьайгара мел даьлла догӀу вон хӀума дуй? Хьуна хьайна хаа декхар ду хьуна. Хьуна тӀехь иштта по слезам хьуна тӀехь догӀуш ду хьуна. Хьо хӀун стаг ву ма хиънехь, масийтта зуда ялийна ахь. Хьо муха стаг ву ма хиънехь. ДӀатесна хьо цара. Хьайга догӀе, йоӀ еза а еза. Хьо изнасиловать дан гӀерташ вара аьлла, Ӏедале аьлла. Иза ша дика хууш ду хьуна. Оцу билггал Ӏаш ву хьо со. Амма хьуна тӀе кхочур ву хьуна Дала мукъ лахь. ТӀаккха хӀара хӀума лелайра оха шо кхоалгӀа, то есть диъолгӀа. ТӀаккха диъолгӀа, и ахчанца дерг и хьан ца луш дац дедара. ХӀокхо сайца иштта извинениш кхийда йоьхна яхчий цхьа цуман. Хьакъийна вара со кхин хӀокхо ша, кхин некъ болош бу ша, нехан нах чу кхуьссур бац, баьхна де аьлла. Делахь а хан-хене мел ели хӀара генваьлла вуьту. Юха хӀокхунна го а евзина суна, дуккха хӀуманаш тӀехь а кхиъна со. ТӀаккха хӀорш муха бу шуна аьлча, цхьа вовшийн зацепкехь нах бу хӀорш, вовшийн бага хӀума долуш, вовшийн кӀелкхийса хӀума долуш. ТӀаккха, конечно, дегӀан Сахьаб имеет дегӀан очень много информации, тӀаккха способна на всё. ХӀокхунна, то есть, хӀокхо ахча даьккхина хӀокхо декъа хӀун яра, кхиссина нах дуккха а бу, хӀорш Сахьабах кхоьруш бац, и нах са шаьш нахала болларг кхоьру. Цхьаберш шаьш цуьнга ахча делла болу нах, и шайн ахча дарна кхоьру. ТӀаккха оцу Сахьабига болх бойтуш нах бу, шайн ахча юхадерзо хӀуъа дина, цундела бахьанаш лело гӀерташ. Вай Ӏовдал дац. ТӀаккха делахь иштта цхьана дага собар де аьлча, собар деш, цац ладугӀуш, дикка Ӏад Ӏа со. ВаллахӀи, ду соьгахь дуккха хӀума ма ду. ХӀокху Ӏедалца де хьуна хӀуъа де ма ло суна цхьа а шеко йоцуш. Ткъа тахана хьо хӀун дина, бусалба стагана заявление делча, дин чуьра ара волу хьо бохуш хабарш дуьйцу гӀала. Дин чуьра ара волуш муха хуьлу, со хӀокху Евромаркахь вехаш ву со аьлла дашна. Бусалба нахана зулам деш ву иза, цо деш дерг нагахь. Ша хьераваьлла Ӏовдал воцу стаг, оцу хӀуманна суна ца хаьа, кхин тӀаьхьа шу кхуьуш дац оцу хӀуманна. Иштта замир вар до шуна, ца кхета шу оцу система, ша цхьаъ вац иза. Шуна оцу чохь лелош йолу и хьайла шайна хууш ду шуна, оцу чохь цхьа ткъех стаг, иштта охьа а хууш, шайн и атакаш еш цхьа стаг чуваьлча, и дӀа а вуьйш. Шуна и хӀуманаш суна чул чӀогӀа дика дуьйцу со цуьнан эфирехь Ӏаш вац. ТӀаккха, юха, цо ламаз дой, ца дой, иза дуьйцур дац вай. Да, и маьждиге кхехкаш цуьнан гӀур лаьа суна, цо лелийнарш дуьйцу соьга. ТӀаккха цуьнан гӀалаташ дийца гӀерташ вац со, цигарка вуш хилча, молуш хилча, аьлла дашна, ша хьафиз ву бохуш долу, нийса хуьлий те хьан аьлла, иза дара сан. Нах Ӏехо дика хаьа цунна. ТӀаккха тахана сан ахча хьадаланза ву иза. Ас цунна 300 евро, да, ас сагӀина дитира. Цо и цхьа Делан мостагӀа ю, и цхьа пхьармат бохуш, цхьа хӀума ю кху чохь. И Делан неӀалт хиларг. И цо и гучуваьккхича, хазахетарна дитина дара ас. Делахь цунна и дала хьакъ долуш дац. Ас хьакхий цӀийла хьарам дина дитина цунна иза Дала мукъ лахь хӀинца. СагӀа дина ца дитина ас цунна иза, но сан сайн дешан да хир ву, ас дитина и, муха дитина. ХӀинца диснарг и со хьуна цхьа 1000 евро ахча бен дац иза, суна дийца эхь хета. Ахчанца доьзна дац цо кхахь дукхах долу хӀума. Делахь и ахча хьакхий цӀий санна хьарам дина ас цунна, хӀунда аьлча сан доьзал шина кӀирнах чоьхьа, валлахӀи, тӀеюху хӀума йиш йо, эца йиш йоцуш, цхьа шийла хан еана ас моментехь даже. Иштта шел балийтира цо сан доьзал. ТӀаккха нахана хьалха юьхьӀаьржа хӀоттийра, сайн чохь яа а йоцуш нахана и ахча дӀа а делира ас. Юха, со а ву нахана ахча дӀадала дезаш ву со, цхьацца сайн даьккхина декхар ду сан, кхин ду сан. Ну, дац Сахьаб санна кинуть беш. Ну, иштта хӀуманаш ду ала боху аса. Цундела аса иштта чукхоьссина ву шуна, хӀокхунна нехан гӀалаташ де чукхуьссуш, хӀара ца кхуьссуш муха хир ду? ХӀокхунна го ю шуна соьгахь, Дела вазалло юха шортта. ХӀорш аса цхьана хӀуманна латтош бу шуна, шайн багахь соьга дийцинарг, хӀара бакъала а доьгӀна, шайн некъашца дер ду дац хьожуш, терго еш ву шуна со, цхьа а шеко йоцуш, ас лечкъор дац шуна. Ас хӀума ма-дарра выставить дийр ду шуна, суна башха яц шуна. Ас шоьга сайн иштта ву олу шуна, сайн вуьшта ву олу шуна. Цхьацца хӀуманаш. Кхетий шу? ТӀаккха шуна моьттуш долу ловзарш бакъдерг аьлча чекхдалий дагахь вац со. Шайн лаахь со ве, шайн лаахь со хӀаллакве. Со мичахь ву хаьа шуна, со хӀума открыто лелош ву суна. Дала мукъ лахь, аша лелош йолу харцо нахана тӀехь. Илла, валлахӀи, биллахӀи, боху ас. ВаллахӀи, ас сайн ницкъ кхоччу барамехь чекхъялийтар ма яц суна, цхьана дехашка озалуш кхоьруш ма вац со. Дела вазалла лора вац. Со кхерахь, озахь сайн бакъдолчун тӀехь Дала мукъ лахь чекхвер ма ву со. Иштта хӀуманаш ду, ас везий сийлахь волчу АллахӀ Дала, нахана зулам хилчий, мега-мега шена цунах пайда хилчхьана, лелаш волу стаг, оцу АллахӀ Дала вайна юкъара дӀаваккхийла, я Рабби АллахӀ. Оцу АллахӀ Дала юьхьӀаьржа хӀоттавойла, оцу АллахӀ Дала и кхин вайна дуьхьал болуш болу некъ, вай къоманна, динна, массо а агӀор кухча туьйсуш болу некъ АллахӀ Дала дӀа ма бохуьйтийла цунна. Иштта хӀуманаш ду, аса кху тӀехь дӀадерзо. Дала аьтту бойла массеран. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.